Nok tei je swi ni giyan rok chakhe sagwi pora. Chwng jotono Tripuri khorangni mangpilini bisingtwi chwng nuklaikha, sawi manlaikha, Korbuk sub division ni YTF Tipra Motha tei TWF rok bebakno thansa khlaiwi Tipra Mothani no warriors Bishal Debbarma no lifetime ni bagwi suspension khlaimani. Borokni kok silsamung khe obo opti haino kwlaio, party ni borok wngwi bahai khlai party no hamya khlaiwi nwng kok sawi man. Nwng je kok samani abo wngkha birodhi party kok sathai kok se eba media rok kok sathai kok se. Phiyaba bo party o le opti hai kutri katrak gudruk gatrak kwrwi tongba. Jani jani party office o opti hai kwbangma kok rokno no chair table tokhru laiwi kok salaio. Phiyaba luku rok sawi manya. O raida no rwgwi kaham khlai no sawi mano CPM khlainai rok. Politburo ni kok hwnkha hwnkhe obo holongdap kok. Abono rwgwi no raida ni bising tongwi manya hwnwi Korbuk sub division ni YTF Tipra Motha tei TWF rok takhuk Bishal Debbarma no lifetime suspend khlaimani kok wngkhana. Patimungno rwgwi aino hai reaction rwphikha Korbuk District President Hiranmoy Tripura takhuk Bishal Debbarma no lifetime suspend khlaijakmani bagwi. Khnai naidi, borok no Hiranmoy Tripura tamo hwnwi sakha Bishal Debbarma ni wngwi. Ei je video no banoknai rok, je nini press meet khainai rok, boksuru Tipra Mothani batpar se bo. Sobse ek number batpar to Jonomoni Tripura. Khud decision lana rwngya, chwng si siriya. Chwng Korbukni president rok si sigraya. Bahla bahai khe saichung decision laman. Ei central committee ni TWF ni wngthok, block committee ni president wngthok, je boma bodol ni, nini center ni bwlai rw, chini je main main Tipra Mothani committee ni borok se kwrwi bilai rw. Nini MLA hoda kwrwi rw. Bahai khe no sini decision lagwi bono suspend khlaiman. Je ibono video banogwi je committee gothon khainai Gobindo no lakhawi, no Gobindo bai no kam khai tongdi. Tamni no joto kisu politics no to siya no hale besi sibrajak. Nokdi prothom Tipra Mothani khainai ba Korbukni. Nokni Tipra Mothani khainai kaisa se kwrwi bwlwi nokba, Jonomoni ba nwng IMPT khaisi tong bwle. Nwng teisa batpar kwrwi bwlwi rw. No tabuk se Tipra Motha de phai no joint president khe lagwi tong. Nwng hare bekti no bekti kotor no suspend khai tongba. Bo swilai nono adesh rwnai, CM de adesh rwna, Maharaja de adesh rwna nono. No twi swijat batpar nok simi tong sidi. Chwng kaisa bo tongya, noni nok Tipra Motha khadi, aro alada Tipra Motha chwng khanai. Ang kunu ubuno khaimani bo ang Bishal suspend khaidi khaya, si kokno ang saya. Nok tijar batpar tongla chwng kaisa borok bai swi chwngsi dam rwjak glak chwng tijar bai. Nokno khalaidi Tipra Motha, kunu kok kwrwi. Ibono decision khainai, khailaina joma khe achuklai salai khainai. Bini kole Bishal suspend hola ang mai masi araiya, ani juru no suspend khaidi, ano pho suspend khaidi, ang kunu Tipra Mothani bai mai chai ton hini asaya. Noni kaisa decision lanai ekta rule nangaro. Bo jaga de party khali nok. Lachiya rok hai khai pura Korbukni durnam khai. Pura Korbukni durnam khai bole nokba pura. Kisalai yang kok sanai bo Korbuk division ni pho. Suspend khainai bo Jonomoni pho. Nini kisa gyan kwrwi di, gyan to hala kisa nok saya buja. Lachiya rok. Guru begera sur akoi thalai ni nok pura. Guru bo tabo ta salai di aro kok pura. Nok twi je swi ni giyan nok chakhe sagwi pura. Khapani Tripuri takhuk tei bukhurok, norokni uansukmung tamo? Norok tumungno YouTube o nai tongkha khe norok chini YouTube comment box o comment khlai sadi, o mangpili no rwgwi, eba khe ba norok Facebook o nai tongkha khe Facebook ni comment box o norok comment khlai sadi, norokni uansukmung bahai o mangpili no rwgwi.